Sidroe penyanyi Malaysia bernama Amy. Nan tupat lé Malaysia? Hana. Arak lancok keudeh lom. Kiban taneuk peugah inoe. Meunoe ikheun. Ikheun lé Amy makna cinta, lôn keumeung peugah makna cinta untuk menyangkut cit ngon kejadian malam nyoe. Ipeugah lé Amy meunoe, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Rupanya demi cinta ureuëng rela berpisah ngon raga. Nya. Sidroe aneuk muda buet beungoh jak meukat eungkot. Teuntée titip beungoh bak punggong Honda raga eungkot. Tapi keubeutulan uroe Sabtu, ikheun lé sidroe aneuk dara, "Bang, singoh Minggu." Oh, ka beutôi uroe nyoe Sabtu, soe peugah Jumat lom. "Kon bang, singoh uroe Minggu tajak u Batée Ilik lah." Beudôh aneuk agam ban beungoh jirah Honda isampôh ngon gleh jiboh kit macam dum, ikheun bak raga eungkot, "Raga, selamat berpisah." Neuba inong keulutok siat Batée Ilik. Rupanya demi cinta. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, ikheun lé aneuk miet muda, kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Seuôt aneuk muda laén lom, kalau cinta sudah terpadu, tungkiek di telinga seolah-olah susu. Tapi, nyang lôn keumeung peugah malam nyoe kon cinta nyan. Malam nyoe tajak keunoe taduek lam abée. Taduek bak tanoh, taduek lam embon, adak sijuek-sijuek bacut, adak hugôp-hugôp han ka jitreun ié reuôh. Malam nyoe terasa nikmat. Pakon? Karena malam nyoe na sidroe ureuëng nyang keu soe cinta neuh? Toe-toe keu lôn. Keu Rasulullah. Mungkin sebagai perkenalan lôn tuan, mungkin karena hantom pernah daerah nyoe, nan lôn tuan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Hantom deungoe nan ureuëng daerah nyoe lagée nyan, ya. Ata meunoe sabab lôn peugah meunan, Teungku, ramé that ureuëng salah bak geuhôi, ladôm na nyang pernah geuhôi lôn tuan Nur Wahid, na nyang pernah Abdul Rahman Wahid. Macam-macam. Jadi nan lôn tuan nyan dan tinggai lôn tuan di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang. Insya Allah, Allah ka neubri izin bak malam nyoe lôn tuan ka hadir keunoe. Dilikot dibak nyan, lheueh pujoe dan syukur keu hadirat Allah, seulaweuet diiringi saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu hana laén Nabi geutanyoe Khatimin Nabiyyin, peunutup segala nabi, la nabiyya ba'dah, hana nabi óh lheueh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya rahmat dan sejahtera pula tercurahkan kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' tabi'in, para ulama mutakaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman takzim yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku sebagai pimpinan dayah nyoe dan keluarga droeneuh nyan. Semoga Allah melimpahkan taufik dan hidayah sabe-sabe kepada pimpinan dayah nyoe. Dan meunan cit kepada seluruh pimpinan-pimpinan dayah yang lain yang ka berhadir. Dan yang lôn tuan muliakan kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan dan teungku-teungku imum, khatib masjid, panitia dakwah. Istimewa cit keu panitia dakwah malam nyoe. Juga di samping nibak nyan kepada Bapak Geuchik dan kepada seluruh jajaran muspika, kepada hadirin wal hadirat, dan meunan cit kepada seluruh santriwan dan santriwati, aneuk-aneuk miet nyoe nyang malam nyoe ka dimeususah payah ipeugét acara nyang lagée nyoe rupa nyang cukup sangat luar biasa. Mungkin ubena lôn tuan jak-jak dakwah malam nyoe hayeue that-that podium. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Malam nyoe teungoh tacerita keu lahé Nabi. Insya Allah teuk tacerita. Lôn keumeung tanyong bak droeneuh ilée mi, na teuingat neuh lahé Nabi neuh hat? Cok uroe. Nabi teuh lahé cot uroe. Bu, lahir Nabi itu apa pagi, apa tengah malam, apa cot hari, Bu? Lahé Nabi karab su, na pakat deungoe cerita lahé Nabi malam nyoe? Nyang keuh karab suboh eunteuk tacerita. Inoe tacerita pula ini lé. Sebab jih bak watée detik-detik droe nyan hinan cukup berkesan cerita. Mi meutuah ayah yang berbahagia. Malam nyoe lôn keumeung peugah ilée keulebihan ureuëng peugah dakwah. Panitia aneuk miet nyoe ka hék ipeugah nyoe kan, dub na pahala ngak teurangsang geutanyoe untuk peugah dakwah. Geupeugah lam kitab Yanah. Lam kitab Yanah jilid 3 dalam geupeugah. Saboh seujarah geupeugah lé sidroe ulama nanggroe Yaman nan geuhnyan Imam Yafi'i Yamani. Geupeugah lé geuhnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang ipeusapat syedara-syedara jih, teumasok lagée buet ureuëng dayah nyoe malam nyoe ka geupeusapat geutanyoe mandum keunoe. Li ikhwanan, syedara-syedara ipeusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Geuseudia khauri. Walaupun droeneuh nyang trok hana meurumpok khauri, tapi kamoe bunoe nam padum-padum droe ka lheueh khauri. Alheuh nyan wa akhla makanan, menyediakan tempat. Geupeugét podium lagée nyoe rupa, geuseudia, geusewa sound, geupeudeb lampu, geuseudia tenda, walaupun ala kadar, nyoe ka menyediakan tempat. Alheuh nyan wa amala ihsanan. Meusapat geutanyoe malam nyoe tujuan untuk peubuet saboh keubaikan. Sehingga ngon awak meusapat geutanyoe nyoe sara sababa li qiraati maulidir rasul. Jeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Nyoe singoh ureuëng peugét dakwah, ureuëng dakwah, ureuëng deungoe dakwah, ba'atsahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, sapat ngon nabi-nabi. Nyan kalon keulebihan ureuëng peugét dakwah. Alheuh nyan wasyuhada, sapat lom ngon ureuëng syahid-syahid. Jadi singoh aneuk miet-miet muda nyoe, enti nyang item-item peuduek dakwah, dong sajan ureuëng syahid. Geucukéh lé ureuëng syahid, "Hai, awak kah hantom mat beudi jameun peue pasai dong keunoe." Seuôt aneuk miet muda-muda peuduek dakwah, "Kamoe dah hana mat beudi na peuduek dakwah." Rupanya pakon peuduek dakwah meurumpok pahala syahid, karena dakwah nyan misi para rasul. Dakwah nyan ubena nabi mandum geuba dakwah, sehingga brat tantangan dakwah. Nabi geutanyoe bak geuba dakwah payah geutinggai nanggroe geuh, payah geutinggai kota Meukah, geuhijrah u nanggroe Madinah. Para sahabat harta korban, teunaga, bahkan nyawöng geuh abéh deumi bak peutheun dakwah. Rupanya brat risiko dakwah, maka jelas geubilah pahala sapat ngon ureuëng syahid. Alheuh nyan wasalihin, sapat lom ngon ureuëng saleh-saleh. Pat teumpat teungku, wa yakunu fi jannatin na'im, teumpat jih dalam syuruga Jannatun Na'im. Amin ya rabbal alamin. Nyan keulebihan ureuëng peugét dakwah. Teuma meunoe, bak tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang leubeh peunteng, ikheun lé ureuëng kheun meunoe kheun-kheun aneuk miet. Nyoe teuma lôn kheun keu phon sagai, bék neuharab lom teuk na lom ukeue. Ipeugah lé awak nyoe meunoe. Oh, seunang até tarasa. Tanyoe bandum syedara tasambot uroe lahé bang ulée nyang mulia. Di dalam buleuen Maulud tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi Nabi bersabda, Nabi serta ureuëng nyan dalam syuruga berkorban-berkorban saudara, harta benda dan jiwa. Berkorban-berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Rupanya peureulée pengorbanan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Keupeue? Sebab demi seseorang yang kita cintai memerlukan pengorbanan. Meunyoe han tatem berkorban, jangan cinta-cintaan. Nyo, sidroe aneuk dara ijak ngon sidroe aneuk agam, iba lé aneuk agam boh bak dakwah, boh bak piasan malam. Teungoh ijak-jak trok ban trok bak teumpat dakwah, ikheun lé aneuk inong, "Bang, kacang." Ka ibloe kacang sideungoh kilo. Habéh kacang ikheun lé aneuk inong, "Bang, kau purutang." Ka purutang dua boh jeuet. Habéh purutang ka jula, "Bang, ka deuk lom jagong." Ha, jagong lhée boh jih. Teukeunong woe, "Bang, sang kaneuk teungeut," ka jula keuratendeng. Pokok jih pajan jithée droe inan aneuk agam, singoh beungoh watée neuk jieb ié ka tan lé sen. Bah iluek langkéh ka hana lé péng, "Oh ma, barô ongkoh ék woe ban dua bak," ka jih beuklam. Habéh péng tubena keupeue? Demi seseorang yang kita cinta, banyak perlu pengorbanan. Seorang penyanyi Malaysia bercerita tentang cinta. Sidroe penyanyi Malaysia bernama Amy. Nan tupat lé Malaysia? Hana. Arak lancok keudeh lom. Kiban taneuk peugah inoe. Meunoe ikheun. Ikheun lé Amy makna cinta, lôn keumeung peugah makna cinta untuk menyangkut cit ngon keujadian malam nyoe. Ipeugah lé Amy meunoe, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Rupanya demi cinta ureuëng rela berpisah ngon raga. Nya. Sidroe aneuk muda buet beungoh jak meukat eungkot. Teuntée tiep-tiep beungoh bak punggong Honda raga eungkot. Tapi keubeutulan uroe Sabtu, ikheun lé sidroe aneuk dara, "Bang, singoh Minggu." Oh, ka beutôi uroe nyoe Sabtu, soe peugah Jumat lom. "Kon bang, singoh uroe Minggu tajak u Batée Ilik lah." Beudôh aneuk agam ban beungoh jirah Honda isampôh ngon gleh jiboh kit macam dum, ikheun bak raga eungkot, "Raga, selamat berpisah." Neuba inong keulutok siat Batée Ilik. Rupanya demi cinta. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, ikheun lé aneuk miet muda, kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Seuôt aneuk muda laén lom, kalau cinta sudah terpadu, tungkiek di telinga seolah-olah susu. Tapi, nyang lôn keumeung peugah malam nyoe kon cinta nyan. Malam nyoe tajak keunoe taduek lam abée. Taduek bak tanoh, taduek lam embon, adak sijuek-sijuek bacut, adak hugôp-hugôp han ka jitreun ié reuôh. Malam nyoe terasa nikmat. Pakon? Karena malam nyoe na sidroe ureuëng nyang tacin-, keu soe cinta neuh? Tasoe keu lôn. Keu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn dan lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Malam nyoe mikon hana patéh neulop kitab eunteuk. Malam nyoe geuceurita lam kitab, setiap ada acara-acara peurayeuk uroe lahé Nabi, maka bak watée baca seulaweuet pakon geuyue dong mandum geutanyoe. Sabab asai na nyang lagée nyan, roh Rasulullah teutap hadir. Nyan roh Nabi geujak na sajan geutanyoe malam nyoe serta para malaikat, geukheun bak malaikat, "Malaikat, ka kalon, nyan umat-umat lôn, ipeurayeuk uroe lahé lôn, nyang teungoh ipeugah keu seujarah, ipak ureuëng deungoe jih, ka nyang taat that teungoh deungoe, tuléh mandum, tuléh." Geutuléh lé malaikat, geutuléh mandum. Teumasok bak Nabi, sinong jih teungoh meucewek, tuléh cit. Ijih meukleh singoh, han meurumpok kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sebab bak Nabi, "Man azama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé lôn, lôn na lah nyang akan bi syafaat pertolongan keu ureuëng nyan bak uroe yaumil qiyamah. Nyang keujeuet geutanyoe mandum geuteusoe lé Nabi nyoe. Hadirin mi meutuah ayah yang berbahagia. Buka, lôn keumeuk peugah keulebihan ureuëng peurayeuk-rayeuk buleuen lahé Nabi. Di dalam kitab Yanah geuceurita lom, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watée gobnyan jeuet keu raja bak watée nyan, rupanya na sidroe aneuëk miet muda, na sidroe aneuëk miet muda mi meutuah, buet aneuëk muda nyan adak bahasa geutanyoe lawét nyoe, buet jih tukang peugleh-peugleh WC gob. Watée WC ka peunoh, nyan tugaih jih pusoh. Bagian ekspor impor ék lah jih. Nyan buet di aneuëk muda nyan. Tapi aneuëk muda nyan mi meutuah, asai ka troh buleuen Maulud, isôk bajée gleh, jisôk bajée gleh, jiboh budak, maksud jih, jihias droe aneuëk muda nyan, jikoh ôk ngon paneuk, jipeugleh droe, seunang that até. Alheuh nyan watée na keulebihan, watée na keulebihan aneuëk muda nyan jimeuseudeukah, ipeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang niet lam até jih peurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya bak saboh uroe meumeuninggai di aneuëk muda nyan nunggu. Watée meuninggai aneuëk muda nyan meusidroe hana ureuëng jak. Ka sikhan uroe hana soe jak meusidroe pih. Rupanya meugeudeungoe teuk su di langét meulumpah raya su. Meunoe meusu, "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz." Wahai ahli nanggroe Basarah, keubeutulan keujadian bak nanggroe Basarah. Hai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh gata mandum jak, wasyhadu, dan saksikanlah janazati, seorang jenazah wali min auliyaillah, seorang wali daripada wali Allah, fa innahu aziz, dia di sisiku sangat mulia. Ubena ureuëng gampông meuya geuteuk teubak su i langét. Até tanyoe sai ka su i langét baru ya teuh. Nyang keujeuet dua uroe teuk nampah dakwah bék lé lagée nyoe, tasiwa son, taikat bak punggong helikopter, tiak dakwah lam gampông. Syedara-syedara, neujak meuseujid, neujak meulasah. Nyang kaya sang ureuëng. Ingat lôn ureuëng di gampông lôn jameun, toe-toe gampông lôn. Sidroe ureuëng ka cukup sulet akai geuh. Rupanya gobnyan ka keuh asai jok jak u keudè, nyan rayeuk su gobnyan lam kawan, nyoe peugah haba lé keu gobnyan. Ka keuh bak siuroe hawa geukeu apam. Antam neudeungoe apam. Hawa geukeu apam, geuwoe u rumoh, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, tapeugét apam." Soe peurumoh geuh hana kutu'oh, ilôn peugét apam. Oh, ma cukup hawa, aku kiban cara. Rupanya, ikeue meuseujid na keudè dominan. Rupanya jameun keu hana listrik, ekonomi pane na TV-TV teuma. Di ureuëng asai lheueh seumayang Maghrib, keunan geujak, geujak duek-duek peugah haba, ampek ngon jula keudeh barô woe. Rupanya karena gobnyan hawa geukeu apam, ilikot keudè nyan na bak kayèe manyang sibak. Rupanya gob ijak seumayang Maghrib laju, gobnyan hana geujak seumayang Maghrib. Meugeuék tincong bak kayèe nyan, ilikot keudè. Meunan lheueh seumayang Maghrib ureuëng ka ijak u keudè teungoh duek-duek ka teunang bacut ka malam, meugeumeusu di wateuh, tincong bak kayèe di wateuh. Apam! Apam! Na meutujoh goe geukheun-kheun apam. Mandum ureuëng lam keudè kon teubiet mandum geujak tanyong pat su, pat su. Gobnyan ilikot geutreun laju geuplueng lam kawan geujak tanyong bak ureuëng, "Hai, na ka deungoe su tanyoe?" "Na, peue su?" "Apam." Geukheun lé gobnyan, "Ah, berarti geutanyoe lam gampông payah khauri apam." Nyan mungken su i langét. Aku bina ureuëng gampông khauri apam mandum ba apam saboh-saboh tabeusi sapo. Rupanya cit taeun budok nyan meusu. Ka keuh? Di ureuëng masa nyan cukup ya ban geudeungoe su di langét, geubeudôh ureuëng gampông geuplueng mandum chik putéh, tuha muda putéh, hitam, ijo, sukla, nyang capiek, nyang buta. Beudôh jak keunan, jak cok aneuëk muda nyan, geujak seumanoe, lheueh geuseumanoe geupeugaphan, geuseumayang dan geutanom. Watée lheueh geutanom teuk malam ban saboh gampông teungku, geumeulumpoe di ureuëng gampông, geukalon aneuëk muda nyan dalam saboh istana nyang cukup hebat. Istana nyang cukup lagak. Aneuëk muda nyan pih cukup tari, bajée-bajée jih cukup lagak, alheuh nyan makanan cukup mangat-mangat. Geutanyong lé ureuëng gampông mandum saban geutanyong, "Ya fata, bima nalat hadhil fadilah?" Hai nyak eu, dak pasal tanyoe, aneuëk muda eu, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Iteu'oh lé aneuëk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," deungon lôn peurayeuk uroe lahé Nabi. Oh man, subhanallah, sangat simpel pekerjaannya. Beu sagai amalan jih, seunang até sagai antai troh buleuen Maulud, jipeugleh-peugleh droe, dub nan geubi balasan lé Allah. Nyang keujeuet malam nyoe, geutanyoe ka lheueh tasôk bajée gleh, ka lheueh taboh beudak lam inong-inong. Geutanyoe lam agam pih ka lheueh tasôk bajée-bajée lagak malam nyoe. Nyang tujuan geutanyoe untuk peurayeuk uroe lahé Nabi, seumoga Allah geubalah lagée geubalah keu aneuk muda nyan. Nyan ban geuceurita lam kitab, tameulakée bak geutanyoe bak Allah beulagée nyan. Alheuh nyan gura lom keujadian di masa Khalifah Malik bin Marwan. Gobnyan pimpinan, gobnyan mat-mat keurajeuen bak watée nyan. Rupanya sidroe aneuk miet muda galak baplueng-baplueng guda, Teungku. Baplueng-baplueng guda, adak jinoe baplueng Honda lah. Teuma jameun pane Honda. Adak jinoe kan macam dan miet muda ka seupôt kacok Honda tabong balap ladôm Yamaha Post One jameun ataupun Yamaha biasa ataupun na cit sidroe aneuk muda meunoe jih ateueh seupôt jih ka keunong bajée-bajée Amco, siluweue Favo, silop Mirado, rukok Marlboro, keh Jipho, jeuem Seiko, Honda, Honda Pro, ôk Karebo, nan Abang Dul. Teuma jameun pane Honda, guda, aneuk nyan aneuk yatim. Mui baplueng-baplueng uteuk guda, kucugrup, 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 kucugrup. Bak baplueng-baplueng guda, di guda uroe nyan pih cukôp seumangat jiplueng. Cukôp mangat jiplueng guda, kucugrup, seumangat that jiplueng. Di guda meutuwah pih lagée keunong jamu cap monyet dua keudeh. Bak jiplueng, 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 rupanya Khalifah Malik bin Marwan na aneuk inong geuh saboh, meulumpah tari tok nyan saboh. Ka keuh di aneuk dara geuh nyan, seupôt uroe nyan, iteubiet keudeh u luwa istana, ineuk koh jalan blah radek. Di guda nyan cukôp teuga jiplueng. Rupanya jitarek-tarek guda nyan han jitem dong, di guda meutuwah ineuk rem, hana pakai rem cakram. Jiplueng laju-laju, meujigilho teuk aneuk dara nyan. Blak jigilho, watée jigilho keunong bak dada, is dead. Hai nan doa is dead, bahasa Inggris. Bahasa geutanyoe is dead, duduk di keudè makan krepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Ka maté. Lam maté aneuk dara nyan ibeudôh teuntra bak watée nyan krup jidrop. Aneuk muda nyan diba u istana. Watée troh u istana, ilapor bak khalifah, bak raja. "Raja, nyoe pat. Aneuk muda nyoe ka jigilho aneuk droeneuh ngon guda jih dan aneuk droeneuh ka woe bak Allah." Ban geudeungoe lé khalifah, hu muka geuh. Cukôp beungéh khalifah. Geukheun lé khalifah, "Hai aneuk muda, na kateupeue peue balasan nyang cocok keu kah?" "Hana, ya khalifah. Kah pih harôh maté sabab aneuk lôn ka maté." Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya khalifah." "Hana meu'ah-meu'ah." "Ya khalifah, hana kusaja." "Hana kasaja, kadang kapeukho." "Hana, ya khalifah, guda hék kutarek-tarek, kupeudong han item dong, ya khalifah." "Hana meu'ah, kah harôh maté. Singoh lheueh aneuk lôn kuseumiyueb, poh 2 uroe, kah akan kuba ukeue bak tanoh lapang, ukeue masyarakat, akan kukoh takue dikeue masyarakat." Ka keuh sabe-sabe lakée, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya." "Hana meu'ah." Dudoe kareuna hana geupeumeu'ah raja, cukôp beungéh aneuk geutok nyan saboh jibloh ngon guda. Ka keuh kheun dudoe aneuk muda nyan, "Ya khalifah, meunyoe cit hana neupeumeu'ah lôn, neubi idin siat lôn keumeung woe, lôn keumeung jak lapor bak mak lôn, sabab ayah lôn hana lé dan mak lôn tinggai sidroe, gobnyan ka tuha. Lôn jak lapor bak gobnyan bahwa singoh neuneuk koh takue lôn, lôn takot hék geupreh lôn i rumoh, lôn hana lôn woe-woe." "Oh, hanjeuet," kheun khalifah, "ka keuneuk peungeuet lôn, ya." "Han, ya khalifah. Hanjeuet." Rupanya na sidroe ureuëng lam kawan geukalon aneuk muda nyan sabe geu-, aneuk muda nyan. Meunurot bak hi jujur. Ata meunoe sigoe-goe kan katuri hi ureuëng jujur. Nyang keujeuet ikheun lé awak nyoe wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya hi sidroe ureuëng bisa tateuba akai meunyan jan. Itu nyang ban ta-eu ureuëng meusti misé geuraya, meubeurewok panyang meunan, ôk hana meu'oh taoh, tingat laju nyang peurampok. Ta keu meunan idéh, ban ta-eu ureuëng gleh-gleh bacut, ija krông hana pri-pri, hinan bak teras meuseujid geubalek-balek, bak tapike-pike ureuëng malém, padahai reuncana geuneuk cu ampli meuseujid. Na cit model meunan. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng jameun meunoe, takrif ureuëng jameun, pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Tapi kon mandum meunan. Bék enteuk lôn kheun pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada. Woe rumoh eunteuk woe dakwah, Abu aneuk miet geusut bajée, dada geumeubulée, meujak tunyok-tunyok, pencuri teubai awai. Wab tawoe dakwah ka mupake, padahai nyang reuncana dakwah ureuëng mupake beugét. Rupanya ureuëng-ureuëng gét reuek mupake. Meunyoe meunan mi, ka keuh di ureuëng nyan geukalon sabe teuh aneuk muda nyan. Watée geu-eu teuh aneuk muda nyan, nyoe hi aneuk muda nyoe jujur. Geutunyok jaroe. Ya Khalifah, nyoe pat. Neutulông bi idin siat keu aneuk muda nyan. Geukheun lé Khalifah, meunyoe iplueng baki. Meunyoe iplueng ya Khalifah, singoh neucok lôn keu geulantoe, neukoh takue lôn dikeue masyarakat. Geutanyong lé Khalifah, "Nyoe meunan?" "Nyoe ya Khalifah." Rupanya na ureuëng laén di likot, geucukéh ureuëng nyan. "Hai, ikah ka jamin gob na kateusoe?" "Hana, Pak." "Hana jah hana kateusoe jamin laju, sang hana keuneuk pajoh bu singoh lé." Nyan bék an bu cok roh, bu beungoh ka teuma lé. Geuseuôt lé gobnyan, "Meunyoe ka ajai lôn bak buya han lé bak rimueng." Ka keudroe teuh di khalifah piro geubri idin. Geukheun lé khalifah, "Meunyoe meunan jak woe laju, tapi ingat, singoh gisa keunoe, kareuna lheueh aneuk lôn lôn sumiyueb, gata akan lôn ba u lapangan, gata akan lôn pancong di hadapan masyarakat." Ka jeuet ya khalifah meunyoe ka neubri idin. Neubri idin keu lôn. Itu goma ureuëng nyang jamin bunoe teungku, neubri idin lôn, ka neujamin lôn teungku. Geutho lé ureuëng nyan. Ka jeuet hai aneuk muda, tapi singoh tagisa lom, meunyoe hana tagisa lom, ka keuh tinggai KTP sagai. Ka keuh beudôh aneuk muda nyan meujak woe teuh. Iwoe ilapor bak mak ai. "Mak, lôn ka musibah, Mak." "Peue musibah, Yak?" "Lôn ka lôn gilho aneuk raja ngon guda dan lôn ka idrop, Mak." "Teuma ka idrop ka kawoe lah kah?" "Meunoe, Mak. Lôn ineuk koh takue, Mak, lôn ineuk poh maté. Dan singoh, Mak, cok uroe lôn akan dikoh takue. Nyoe lôn woe nyoe, Mak, kareuna na ureuëng jamin hideh sidroe. Meunyoe hana lôn gisa, singoh ureuëng nyan akan maté, Mak, keu geulantoe lôn." Geuseuôt lé mak, "Alah, ya aneuk meutuwah, kupeugah bak kah singoh ban beungoh neueu gisa laju keudeh, bék sampai maté gob sidroe teuk ngon wab gata." Cukôp warah mak. Pakon lôn kheun warah. Adak meusangkira aneuk geutanyoe meusi, beudôh aneuk geutanyoe, iba plueng honda keudeh trok u Jeunieb. Pum, ipok aneuk camat sidroe, meudrop di deh. Ka maté aneuk camat meusi. Iba kuanto Koramil reuncana neuk sak lam peunjara. Dudoe lakée idin untuk iwoe keunoe siat. Keu dudoe na ureuëng jamin inan sidroe teungku-teungku imum ka bah iwoe siat, singoh gisa lom. Meunan troh rumoh, ipeugah bak mak, "Mak, lôn ka musibah." "Pakon, Yak?" "Ka lôn pok aneuk camat ideh di Jeunieb." "Mak, kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, Mak, ka KTP ka itheun, reuncana lôn ineuk peusaho lam peunjara. Teuma uroe nyoe lôn woe na teungku imum sidroe geujamin, meunyoe hana lôn gisa singoh teungku imum nyan isak lam peunjara." Peue geutho lé mak geutanyoe, "Aneuk eu, kupeugah bak kah Medan luwah that, ka plueng meugadôh keuh." Mai teungku imum jih mak, peue ka pike that na cara yah keu kah. Itanyoe meunan teungku jawaban. Buka. Rupanya hadirin mi meutuwah ayah yang berbahagia, ka keuh singoh ban beungoh di aneuk muda nyan. Lheueh seumayang suboh ibeudôh iteugom mak, ilakée idin, "Mak, nyoe pertemuan terakhir geutanyoe." "Ajeut aneuk meutuwah, lôn meudoa keu gata beuseulamat aneuk. Teukeudi han meurumpok lé donya, tanyoe tameurumpok di akhirat singoh aneuk." "Jeuet mak." Meudôh ibeudôh aneuk nyan jitreun jidang bak bah reunyeun. Ikalon keue keudeh u barat, sira jikheun lé aneuk muda nyan, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Dak bahasa geutanyoe meunoe, "In khalasani Allah," jika Allah membersihkan diriku, membebaskan diriku, "min hadzihil waqi'ah," daripada kejadian nyoe, "a'mal walimah," lôn khauri, "li ajlin maulidin Nabi," karena maulud Nabi. Ibeudôh aneuk muda nyan dibeurangkat. Rupanya diraja ka lheueh mandum dumpeue ideh aneuk muda nyoe teungoh ijak kareuna jih jiôh. Sehingga diraja ka geucok peudeueng sikrek ka geuwét-wét lam istana. Teuingat geuh meunyoe kuteumeung aneuk muda nyan kon meutakue kukoh kutek-tek bancoe keuneuk peugah keu Indomie. Dak basa geutanyoe cukôp beungéh geuh. Rupanya ka keubak geupreh-preh raja ka meuhom geuh. Dudoe ikheun lé teuntra nyang jaga bak babah pintoe, "Ya Khalifah, puk, pat aneuk muda jih ka trok igisa ngon guda." "Oh, yum tamong laju keunoe, bangah bayeue." Ka keuh meunan trok, ibuka pintoe, icok aneuk muda nyan ipeutamong u dalam, ban peutamong lam istana, geukalon lé khalifah. Ban geu-eu lé raja, teukhém raja teungku peudeueng-peudeueng rot bak jaroe. Geubeudôh geuteugom geuwa aneuk muda nyan. "Oh man aneuk meutuwah, aneuk meutuwah, silakan neuk, piôh, piôh." Sehingga geukheun bak lén dayang istana pembantu-pembantu, "Cok makanan, cok minuman nyang mangat-mangat, bi keu aneuk muda nyan." Di ma aneuk muda nyan ka keuh hana pajoh-pajoh. "Pajoh nyak, pajoh." Ingat di aneuk muda nyan, teuh keuneuk waba kireuh, teuh barô taba ampeuen. Adak tapajoh hana jeuet lé keu makanan, siat teuk cit ka habéh teuh. "Pajoh nyak, pajoh." Sehingga teukhém raja, geukheun lé raja, "Aneuk eu, peue sihé nyang na bak gata hai yue that?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "La ya khalifah, wallah, demi Allah, bak lôn hana sihé." Man meunyoe hana sihé peue pasai cit, 'oh watèe lôn kalon gata, sang-sang gata aneuk lôn ka udép lom. Meunyoe meunan peue amalan nyang na bak gata nyan? Ci peugah nyan beuh, bagi ya beuh. Toh aneuk muda nyan hana sapeue ya khalifah na. Hana ya na. Hana ya na. Ha, na. Ka keu itu lah aneuk muda nyan nyang na, nyang na peugah, nyang hana keupeue peugah ri. Meunoe ya khalifah. Nyang na bak watèe lôn jak di rumoh lôn lakèe idin bak mak, lôn dong bak babah pintoe keu barat, sira lôn kheun, "In khalasani Allah min hazihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Meunyoe lôn uroe nyoe bebas bak jaroe droeneuh, hana tuntutan sapeue, lôn meukhauri keu maulud Nabi, nyan nyang na lôn peugah. Oh, meunan. Geuculok jaroe lam kéh, "Khudz alfi dinar bi barakatin Nabi." Dan basa geutanyoe, "Cok 10 juta ngon beureukat lahé Nabi." Ya Allah, laju keudeh. Gata ka bebas bak uroe nyoe. Alah hana geukheun lé raja, "Cok 10 juta, ongkoh kilheueh aneuk kèe ngon guda baroe." Ya Allah, laju. Nyang peureulèe taneuk peugah Teungku meutuah, ci beuôk keusimpulan hai mi eu. Ngon wab reuncana ineuk khauri maulud, Allah Taala geubri lhèe boh keulebihan keupada aneuk muda nyan. Nyang peurtama, tuboh jih seulamat daripada ancaman. Nyang keudua, nyawöng jih meuseulamat. Meutamah umu. Nyang keulhèe, rizki meutamah. Nyan tameulakèe bak Allah. Ngon tapeurayeuk maulud bak malam nyoe, tameulakèe bak Allah, beuseulamat tuboh teuh daripada bala. Alheuh nyan beugeubri beureukat umu, nyang keulhèe beumudah rizki. Nyan mi meutuah ayah nyang berbahagia. Nyan tapeugah keulebihan maulud ilèe. Teuma malam nyoe taneuk peugah cit keu ceurita lahé Nabi. Ata meunyoe na taceurita lahé Nabi, cukup rayeuk pahala. Adak teukeudi ka lheueh neudeungoe-deungoe barokon, tapeugah lom. Ata meunoe ladôm brat that tuwoe. Na nyang pernah keujadian ureueng lakèe seudeukah lam moto, ureueng buta. Geuék lam moto geulakèe seudeukah, meunoe hai mi hai. Lôn-lôn teukhém lôn. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Tah Nabi Muhammad, tah Rasulullah. Lagèe ureueng dan nyang hai na jeuet Fatihah, hana kutu'oh ilôn Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh, dah waladdallin je ko. Padahai kan saboh ya. Sampai lôn hôi, lôn cukée, lôn jok seudeukah, lôn peugah, lôn sah bak ureueng nyan. Teungku, Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Oh, ilôn ka biasa Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Salah nyan Teungku. Hana geupatéh, geubeudôh geujak yue laén. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Itu ya orang tu siluweue di dekhim. Puakan. Nyang keujeuet payah taulang lom, kadang ka tuwoe. Ata macam-macam, you know. Leubeh-leubeh Muhammad nyang teuh ilèe. Sebab lawét nyoe Teungku le that. Kon meumasa Nabi mantong, rupanya ilheueh masa Nabi uroe jih le nabi-nabi ureueng-ureueng laén nyang tiru-tiru droe peugah Nabi lom. Alheuh nyan dudoe, na lom di Amerika sidroe ureueng bernama Mirza Ghulam Ahmad pernah mengaku diri sebagai nabi cit nyang ke-26. Saban lagèe baroesa jih, geupeugah lam kitab keunan watèe keuneuk kiamat donya geupeulahé Imam Mahdi lé Allah. Keunan geupeugah lam kitab, nyang Imam Mahdi nyan geujak peukong agama Islam lom, geujak peubeutôi Islam nyang sesungguhnya. Rupanya baroesa ka ilham i Jawa, ka na si Mahdi pungo saboh. Ka iba aliran baru, ka jitiup lé Kapolsek idéh daerah jih, ka itiup ka lam uteuen lheueh. Meulikot nyan ka na lom sidroe teuk rinong hana waras, Lia Eden, ka ba agama baru. Alheuh nyan ka na lom, baroesa ipat di Denmark ka gabuk ngon masalah dikartunkan Nabi Muhammad. Jadi rupanya macam-macam. Nyang keujeuet payah peugah Muhammad nyang teuh, taulang seujarah malam nyoe, ngak bèk silap ureueng Muhammad nyang teuh. Yoh gohlom lahé Muhammad, tapeugah yoh gohlom lahé lé. Bak watèe nyan na saboh jameun geuboh nan jameun jahili. Hai nyak. Lôn keumeutanyong mi bak aneuk droeneuh dub na carông i ka bak ibeuet. Hai nyak hai. Yoh gohlom lahé Nabi na geuboh nan jameun jahili. Eunteuk takheun jahiliyah. Na beda nyan? Na beda jahé ngon jahiliyah, na beda? Jauh that beda. Jahé, jahiliyah, Ramuli, Ramulah. Na beda? Beda. Pakon Ramuli ureueng A, Ramulah ureueng I, Hanafi ureueng A, Hanifah ureueng I, Sapi ureueng A, sapi leumo hai bangai. Ureueng agam reuh. Ulang, ulang. Sigoe teuk, jahé, jahiliyah. Tapi ada yang mana miet dang-dang teungoh ni. Jahé, jahiliyah. Ramuli, Ramulah. Ramuli ureueng A, Ramulah ureuëng I, Hanafi ureuëng A, Hanifah ureuëng I, Sapiah leumo I, Sapiah mak keuh. Sapiah leumo inong. Bèk that tanyong aneuk miet. Roh keu geutanyoe keu leumo. Ah, mi, lôn peugah keu jahiliah beuôt mi. Lôn peugah keu jahiliah beujeuet. Seungab ya, beuh? Ah, uneuk peurunoe ma keu Meulayu. 600 thôn lôn Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malu lé dum manusia. Agam ngon dara ka lagèe hèwan, han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan, han muphom sapeue ka dimupakèk. Kuéh ngon deungki kon wayang-wayang, minuman arak deungon beurendi. Sina ngon judi rata jeuet simpang, sina ngon judi rata jeuet simpang. Di ureuëng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureuëng meuneukat. Toh-toh nyang meuhan hajat si agam, toh-toh nyang meuhan hajat si agam. Nyang dara-dara nyang tari-tari, jimeunir kupi di dalam cawan, jimeunir kuéh di dalam cupé. Watèe han lé diseumpam sinan, watèe han lé diseumpam sinan. Rupanya jahiliyah jiseumah patong beurhala. Ipeugöt aneuk-aneuk batèe ubé-ubé raya lheueh jipeuet-peuet dudoe iseumah. Alèh nyan peue nyang meukaleueng iseumah? Meukaleueng mata uroe, mata uroe iseumah. Alèh nyan i-eu apui raya, apui pih iseumah. I-eu bak kayèe raya, bak kayèe iseumah. Alèh nyan jahiliyah nyoe hai mi meutuah, ipeugöt na nyang kaya-kaya peugöt dari méuh Tuhan seumah. Alèh nyan nyang gasien lom peugöt dari pirak, nyang gasien lom peugöt dari meurtega. Iseumah ka han ék iseumah lé dudoe iwiet boh idong Tuhan ipajoh. Iwiet pha Tuhan ipajoh, iwiet akhé Tuhan. Di Tuhan nyang ipeugöt nyan meunyoe ipeuduek lam uroe tarék, akhé lam uroe tarék. Hana geuteupeue asai meuyue bak u pih tarék uroe. Meunyoe teukeudi lam ujeuen ka keu lam ujeuen Tuhan nyan. Teuma meunoe Teungku meutuah, jahiliyah jameun nyan ka teurulang keumbali bak jameun nyoe. Geutanyoe leubeh canggih lom cara peunyembahan. Itanyoe nyang hana iseumah lé jahiliyah jameun na seumah lé geutanyoe. Trok bak leumo, trok bak kaméng na, trok bak iték na ureuëng seumah. Idan bak neupike na ureuëng seumah iték peue hana mi? Na. Pat taturi Teungku ureuëng seumah iték, teuntèe mugreb. Watèe iazan di meuseujid, iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Mantong ureuëng inong bak geureupôh iték, lop, lop, lop. Ti, ti, ti. Nyan awak seumah iték. Igob i meulasah iseumah Tuhan, igob i meuseujid iseumah Tuhan, igob i rumoh ka iseumayang, igob nyan lam geureupôh iték, peue seumah. Ladôm mugreb na ureuëng agam teungoh göt ibang, teungoh geuhnyan laweue leumo, teungoh geuteuk broh. Itamong leumo bak indai, eu ka geuhnyan, ya trét leumo. Ineuk tamong leumo saboh teuk ikheun bak ngon di leumo nyan, "Ho, bèk tamong barangkaho meugilhong ngon." Icingeuk i leumo nyang teuh ngon, nyang teungoh teuk broh nyan. Eu lé leumo i likot, hana iku kah? Adak hana iku sabang ngon ka mugreb nyang pat. Teuh leumo sidroe teuk, apakah éh inoe keudeh teumalam? Trok bak leumo na taseumah. Di ureuëng RBT teungoh mugreb seumah RBT, seumah Honda. Di ureuëng keumeukoh lam blang seumah boh ini bai, seumah peurontok dan sebagainya. Berarti leubeh hayeue lom geutanyoe cara penyembahan. Ladôm bak keudè, nyan dub di bank di meulasah, di bank di meuseujid, hana teugugah hati meubacut, lalé bak meunonton TV dan sebagainya. Meunyoe meunan jahiliyah nyan sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah hana meupeue-peue bék-bék ka mupaki. Sobi jahiliyah mupaki. Di geutanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan. Bék-bék masalah ka mupaki. Meujan-jan ikalon lé ureuëng. Meunan ikalon trép bacut keu peue kalon keunoe? Na utang. Ka ingat awak nyan ka mupaki dia. Rupanya hobi jahiliyah sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah nyan minuman teungku meutuah mabök luar biasa. Nyan minuman kon tingkat dijép, peue cit jimanoe ngon minuman. Nyan ban jahiliyah. Geutanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan cit, walaupun minuman hana that maju di Aceh, tapi insya Allah ét ganja maju Tuhan bi. Nyang keujeuet ka seunang até tiyue tam-tum subudi roh nyan, gurudum lé subudi, keurupam-keurupum subudi, payah takheun alhamdulillah. Pakon teungku, agen buntut le nyang pensiun. Agen ganja le nyang ka beurangkat u Sukabumi, daerah Balikpapan, Kecamatan Batu Dua alias kuburan. Lawét nyoe ka mulai operasi lom di agen ganja nyan. Baroesa ipeuleumah bak TV dub na malèe geutanyoe ureuëng Bireuen mi meutuah. Padum goe ka bak TV meutai-tai, ladang ganja terbesar di Kabupaten Bireuen sedang diburu lagi, diperkirakan ada 15 hektar ladang ganja di Kabupaten Bireuen. Subhanallah. Meunan geubi aman lé Allah ka mulai buet nyan lom geutanyoe. Nyan, kalon nyang ka meuulang lom keu jahiliyah. Alèh nyan ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Teukeudi lahé, blak lahé aneuk inong. Ban jieu aneuk inong lahé, malèe that-that. Imat bak aki jipèh bak bintéh. Tuam, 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 prek, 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 prek. Wow, wow kepada Allah. Hana maté, jikuh ruek, itanom, jigilha-gilha. Meunan beungèh keu ureuëng inong. Nyan, maka watèe lahé Rasulullah, ureuëng inong hana yum nyan geuboh yum lé Rasulullah. Mandum meuyum, ata-ata hana yum baroekon meuyum bak Rasulullah, geuangkat deurajat. Sampai geupeuduek ureuëng inong nyoe, "An-nisa'u imadum bilad, fa idza salaha salahatum bilad, fa idzal fasada fasadatum bilad." Wanita tiang nanggroe, bila gèt ureuëng inong gèt nanggroe, bila brôk ureuëng inong brôk nanggroe rupanya. Kunci jih bak ureuëng inong. Nyang keujeuet jameun tadeungoe roh jih, ideh na Margaret Thatcher, Perdana Menteri, di India na Nyonya Indira Gandhi, di Filipina na Corazon Aquino, ureuëng inong jeuet presiden. Alèh nyan teuta-eu di India na Nyonya Indira Gandhi, alèh nyan dudoe di Indonesia ka terbukti na Megawati jeuet keu presiden. Nya, rupanya ureuëng inong, keu menteri na ureuëng inong ka, gubernur na ureuëng inong, keu camat na ureuëng inong, bupati na ureuëng inong, supir moto lawét nyoe ureuëng inong, bak kantô kuakèt, tok kuakèt agam, laén mandum inong. Bak kantô kandeupak, ramé ureuëng inong, ka meuyum ureuëng inong. Adak teukeudi tajak bak jalan, ban ta-eu reklame hinan, minumlah jus pohon pinang. Ka ureuëng inong. Keudeh tajak lom, pakailah kartu Halo, ka ureuëng inong lom. Alèh nyan ta-eu lom keudeh, Ajinomoto, gamba ureuëng inong lom. Lewat lom keudeh, MOD, Marina Hand Body Lotion, ka ureuëng inong. Tabloe bajèe kaos, gamba ureuëng inong. Teukeudi tabloe HP, ibi keureutah saboh, ibi kalender, ka ureuëng inong. HP meulhat, HP 300 bak dada. Huh, cok HP. Mandum gamba ureuëng inong. Gamba kamoe agam sipat teuk tinggai bak sabon cak sampan tinggai. Na ureuëng agam teungoh dayong jalu sidroe. Hana meungon keupi. Nyan hinan tinggai gamba kamoe agam. Teukeudi tutong pabrik sabon cap sampan ka keu innalillah geutanyoe gamba agam hana lé. Nyan dub maju ureuëng inong. Nyan neukalon. Hadirin yang berbahagia, maka cukup parah jahiliyah meunyoe tacerita parah that. Imeuzina rata sagoe, lheueh nyan maksiet bangga ngon maksiet, itu jahiliyah. Alheuh nyan nyang leubeh gawat lom, jahiliyah tidak mengenal pri kemanusiaan. Dan meunyoe keu manusia hana yum, binatang leubeh lom. Sehingga binatang-binatang teraniaya. Meusi hawa nyoe pajoh si unta uroe nyoe. Ibeudôh jiteugom unta, jirupah laju, jisi laju saboh pha, ipuwoe laju. Kon bak takue isi, bak pha ju isi. Unta meurubah teuk ka lhèe boh pha na rubah inan, meulangong-langong han jijak, maté keudroe inan. Alheuh nyan gawat lom buet jahiliyah, meusi ka treb hana ujeuen. Nyang watèe ka treb hana ujeuen, jicok binatang-binatang ipeusapat mandum. Icok ijak brôk iputa bak iku. Jiboh minyeuk meujitôt teuk. Jitôt jiplueng binatang lam padang pasir. Ka jibeudôh asap ka lagèe tutong kapai teubang tu. Watèe jiplueng lagèe nyan binatang ka top-top tajo ka jiplè minyeuk, Allah Taala sangat sayang kepada binatang. Maka brum geupeutreun ujeuen lé Allah Taala. Rupanya nyan ban cara doa lakèe ujeuen jahiliyah. Nyang keujeuet meutika hana ujeuen daerah nyoe, neupeulaku sigoe lagèe nyan, neuplè minyeuk gah bak iku leumo, neupalui di jabrok, neutot, neu-eu. Takot kon ujeuen itreun geulanteue sama mandum. Itu jahiliyah. Maka dalam keadaan lagée nyan rupa, maka ubena binatang-binatang pun dimeulakée bak Allah. Sebab teumasok Teungku na lam saboh hadis, donya nyoe geupeutreun rahmat lé Allah. Sampoe nyoe hat mantong geupeutreun ujeuen, karena na padum droe ureuëng. Nyang pertama, karena binatang mantong irot naleueng, maka geupeutreun ujeuen lé Allah. Binatang mantong ipajoh ôn kayée, maka geupeutreun rahmat lé Allah, geupeutreun ujeuen. Alheuh nyan aneuk miet mantong item pip dik bak mai. Nyan maka geupeutreun rahmat lé Allah. Mantong na ureuëng tuha nyang geuklik teungoh malam karena dosa. Itu, karena itulah maka rahmat geupeutreun lé Allah. Andai kata hana lhée macam nyoe, ureuëng tuha ka beu-o geumeudoa hana lé geumeulakée bak Allah. Alheuh nyan aneuk miet hana lé ipiep susu bak mak. Alheuh nyan binatang hana lé, nyan preh hadirin yang berbahagia. Dunia kiamat pun akan teuga, akan geupeutreun bala lé Allah. Dan lôn tuan rasa nyan lam ka trok nyan. Baroesa di Jakarta keunong flu burung. Ubena ureuëng di luwa nanggroe Teungku akibat keunong flu burung, di Cina pembunuhan ayam besar-besaran. Ateueh nama unggas, iték jipoh, manok sehat ipoh, icok ipoh, itiek lam meusén jitanom. Pembunuhan massal ipeugét binatang-binatang. Nyan barô geupeugét flu burung lé Allah. Keunong manusia, ka hék jinoe ureuëng bubena ureuëng kafé bak seumiké keu peunyakét flu burung. Dok rateuk abéh kabéh manok hana lé. Meuheuet teuk manok hana lé. Jinoe tingkat iba manok meuteupeh tanyong, manok pane? Manok Medan. Oh. Adak teukeudi geujak bak rumoh makan geutanyong, "Manok peue?" "Manok gampông." "Manok gampông jeuet, manok kota bék." Kaya kureueng keu manok kota lewat nyoe. Mandua rateuk meunyoe manok-manok gampông keunong flu burung, poh manok. Abéh keunong flu burung manok, alheuh nyan dudoe keunong flu kaméng. Ka payah poh kaméng. Keunong flu eungkot, eungkot-eungkot dan lé. Nyan preh, aniaya ureuëng inong hana yum geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeutreun sidroe peumimpin nyang adil dan bijaksana, ya Allah." Maka rupanya doa Allah pun geuteurimong. Nyan keuh Allah Taala neukheun, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Han lôn utus gata ya Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di Abdul Muttalib, nek Nabi pih bak watée nyan, geuduek-duek bak sagoe Ka'bah Baitullah. Geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi aneuk keu lôn saboh teuk, ya Allah, beujeuet keu aneuk, ya Allah." Aneuk Abdul Muttalib, Abu Lahab, Abu Jahal, tapi meusaboh hana nyang paih. Si ubat sakét ulée mandum. Prokol, peue, Paramex. Manoe-manoe hana, teungeut hana. Geutanyong lé mak, "Pakon kah dara?" Ijaweueb lé syedara nyan, "Lôn teungoh jatoh cinta, mak." Geutanyong lé mak, "Keu soe jatoh cinta, keu nyak hom hana kutusoe." Meunyoe nyan jawaban kon jatoh cinta, tapi teungoh pungo. Nyan ranté payah taboh bak aki. Meunyoe cinta beutaturi lé. Watée tajak daerah nyoe, daerah geutanyoe, tataeu bak-bak keudè lawét nyoe na keudè-keudè binéh lueng. Imeukat Indomie ruboh ngon ie teh, na teh ijo saboh ka ituléh kafe. Ban tatamong lam kafe nyan ka meurumpok gamba ubé raya lam kaca. Tataeu ka gamba peumain bola dalam, soe Messi, soe Cristiano Ronaldo. Taeu teuk pakon ureuëng po keudè nyan geupeuduek gamba keu Ronaldo, Messi lam keudè. Geuturi nyan adoe yah geuh. Adoe seupupu mak geuh. Maka jeuet ngon putôh lom. That jai kan putôh. Takot rubah deungku-deungku ngon putôh. Kan? Meunyoe geutanyoe taturi ulama teuntée lam gamba, bak gamba di rumoh geutanyoe meusangkot gamba ulama. Ban taeu gamba Ayah Cali, ya kan? Abon Seulimum, Abuya Muda Wali, meunyoe sagoe jih keudeh Abu Mudi, Abu Tumin Blang Blah deh. Meunurot taturi. Meunyoe meunan, ci eu teuk uroe nyoe geutanyoe hana tateupeue, nyoe nyang geutanyoe ka jeuet keu umat Muhammad, hana tateupeue lom dubna leubeh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad dan dubna leubeh Nabi Muhammad. Meunyoe leubeh Nabi Muhammad, ci tapike leubeh-leubeh meunan mantong, tapi ci taeu teuk. Inoe lôn keumeung ceurita dua macam nyan sagai. Leubeh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyang peurtama, alheuh nyan leubeh Nabi geutanyoe. Aci teungku deungoe, leubeh geutanyoe lé nyang jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nabi nyang akhé zameun, khatimin nabiyyin, la nabiyya ba'dah. Jadi, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Sehingga na ureuëng nyang boh makna khatim adalah cincin. Karena na bahasa Arab khatim nyoe cincin, incin. Jadi khatimin nabi na peugah incin Nabi. Tapi supaya ureuëng bék ragu, Allah Taala geutamah, "La nabiyya ba'dah." Hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Hana lé nabi. Pat muphom hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad? Aneuëk-aneuëk Nabi banmandum geucok pulang lé Allah. Aneuëk Nabi na tujoh droe. Nyang phon Kasim, nyang keudua nan Abdullah, nyang keulhée Ibrahim aneuëk bak Maria, peuet Fatimah, limong Zainab, nam Ruqayyah, nyang keutujoh Ummi Kalsum nyang keusudah. Meunyoe meunan ci neueu lhée boh agam aneuëk Nabi. Nyang phon Kasim, nyang keudua nan Abdullah, Ibrahim. Phon Kasim, Ibrahim dan Abdullah, lhée droe aneuëk Nabi manyak-manyak kheun geucok pulang lé Allah. Keupeue geucok pulang? Bék sampai muphom bak ureuëng maté raja meugantoe raja. Watée hana nabi, aneuëk Nabi jeuet keu nabi. Sampai jangankan nyang agam, trok bak nyang inong geucok pulang lé Allah. Siti Fatimah. Fatimah geuteumeung meukawen na aneuëk geuh Hasan ngon Husein. Tapi teududoe Fatimah geucok pulang lé Allah. Bak saboh uroe watée Fatimah teungoh geuduek di sampéng Nabi, Nabi neukheun bak Fatimah, "Aneuëk, hana treb lé lôn keuneuk woe bak Allah." Watée geupeugah Nabi keuneuk woe bak Allah, Fatimah meubram ro ie mata meutat-tat tuboh. Pakon? Ayah keuneuk woe bak Allah. Tapi dudoe geutamah lé Nabi. Geukheun lé Nabi, "Hai aneuëk, hana peue lheueh nyoe, lheueh lôn gata laju aneuëk meutuwah. Gata akan juga menyusul lôn." Watée geupeugah gata laju meulinggai, lheueh lôn gata, héh teukhém Fatimah. Nyan aneuëk Nabi. Watée geupeugah Nabi keuneuk meulinggai, teumoe geuro ie mata. Tapi watée geupeugah gata meulinggai, héh teukhém. Beda ngon aneuëk geutanyoe. Di aneuëk tanyoe meunyoe tapeugah yah hai meulinggai nyan teukhém. Tapeugah bak aneuëk, teu aneuëk nyoe lôn sang hana treb lé lôn woe bak Allah, héh teukhém tinggai. Kana pusaka. Ha, ka tateumeung ék Honda Ninja kali nyoe. Ha, ka tateumeung ék Honda Raya sigoe, nyan di aneuëk tanyoe. Tapi meunyoe tapeugah nyoe, lheueh lôn kah laju, nyan teumeunak man itu. Ha, beumaté droe na ju that treb ka kupreh-preh siuot lom. Rupanya aneuëk Nabi neupeugah lé Nabi, "Óh lheueh lôn gata héh teukhém." Fatimah, Fatimah aneuëk-aneuëk Nabi nyang ubit geucok pulang lé Allah Taala. Pakon? Supaya bék jiseumiké lé ureuëng, óh lheueh Nabi na nabi. Maka hadirin yang berbahagia, peue efek bacut tadi? Efek na peue beu. Kon suson hana gét nyoe, suson cit gét that-that, sulung hana paih. Ha, ka titip malam pane paih. Hadirin yang berbahagia, di kunyit. Ah, sini lé. Meunyoe meunan Nabi Muhammad, nabi nyang akhé zameun. Geutanyoe malam nyoe nyang na di gampông nyoe umat Nabi Muhammad. Berarti geutanyoe nyoe umat Nabi nyang akhé zameun. Peue ata keulebihan nyang akhé? Rupanya leubeh nyang akhé, Teungku, biasa ureuëng akhé hana payah preh gob. Nyang preh gob ureuëng awai. Meusi malam nyoe na neujak bak dakwah lhée neuh, aneuëk peurumoh lakoe. Meunyoe aneuëk woe phon, teuntée preh mai. Meunyoe mai woe keudua, teuntée preh lakoe. Lakoe geuwoe teurakhir that, hana preh lé, peue preh malam soe geupreh, kecuali preh peurumoh gob. Ya kan? Di peurumoh gob, preh lé gob lom. Meunyoe meunan geupeugah geutanyoe jeuet keu umat akhé zameun lé Allah, rupanya cineue, meusi geutanyoe jeuet keu umat Nabi awai. Geupeugah geutanyoe jeuet keu umat Nabi Noh meusi. Dari Nabi Noh keu malam nyoe padum reutôh ribée thon kah? Hana meutatudum pih kan? Meureutôh ribée thon ka dari Nabi Noh keu malam nyoe. Tatanyong teuk, ho umat Nabi Noh ka? Ubena umat Nabi Noh ka meuninggai. Meunyoe Teungku Wahid. Pat umat Nabi Noh? Lam kubu, ya kan? Meunyoe lam kubu, Teungku, meunyoe meureumpok nikmat ka keujeuet. Meunyoe meureumpok azeub, meureutôh ribée thon ka keunong azeub sampai malam nyoe, mantong dalam geupiôh malaikat geuseumeupôh. Bum lé geupoh, a lé. Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Hai malaikat, keupeue neupoh sabe kamoe? Han jeuet kajaweueb, kiban han kupoh." Geutanyong lé malaikat, "Man pajan neupiôh neupoh?" "Watée kiamat donya." Man geutanyong lom lé umat Nabi Nuh, "Pajan kiamat donya?" "Oh, hana kiamat ilée, awak kunyét galoe abéh maté." "Teuma peue urusan kamoe ngon ureuëng kunyét?" Geujaweueb lé malaikat, "Awak kunyét keu awak umat Nabi Muhammad. Meunyoe galom abéh umat Nabi Muhammad, hana kiamat. Meunyoe hana kiamat, mantong keunong poh, keunong azeub." Ya, ni. Sama dengan meureutôh ribée thon ka umat Nabi Nuh keunong poh lam kubu. Itanyoe malam nyoe kon lam kubu, Teungku, mantong jungké balek lam keuleumbu. Itanyoe mantong takhém-khém keudroe teuh. Nyan, rupanya geupeugah geutanyoe umat nyang akhé, bék treb lam kubu. Nyan. Maka laba geutanyoe jeuet keu umat Nabi nyang akhé zameun. Aci neueu lom peue keuleubihan geutanyoe akhé. Rupanya kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi nyang akhé zameun, geupeugastien lé Allah. Tanyoe gasien, Teungku. Han geupeukaya lé Allah. Pakon han geupeukaya? Nabi tanyoe gasien. Nabi Muhammad geutueng doa lé Allah, tapi geulakée beugasien. Itanyoe malam nyoe gohlom teuntée geutueng doa lé Allah, tapi bak babah sabe beukaya. Meunyoe beukaya meudoa, meudoa laju. Cit na doa lam doa kaya. Na nyang peureulée beukaya lam doa? Na? Cit nyoe arah Abu Mia. Na doa kaya, Teungku. Apai beujeumot, "Ya Ghani, ya Ghani," nyang kaya tu. Teuma bék tamah lé, bék "Ya Ghani, ya Ghani," neubi péng saboh guni nyang kon. Ya Ghaniyun makna jih kaya. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini. Allahumma ya Ghani, wahai Yang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah. Doa kaya, ya. Tapi adak tapai doa kaya nyan tanyoe han tem kaya. Han tem kaya nyoe. Aci neueu tanyoe han tem kaya. Mita péng ka uroe malam nyoe. Uroe jih jameun meunyoe tajak u blang, uroe sagai tajak u blang. Uroe nyoe malam-malam jak u blang. Poh 3 malam tabeudôh mantong moto meu lam blang. Sampai suboh. Piôh seumayang suboh sigoe iwoe moto meu. Meukaleueng thon ureuëng moto meu lam blang, ci neutanyong bak ureuëng ba moto meu, padum boh ka geubloe moto. Hana. Soe po moto geuba, moto gob. Nyan kan? Tabeudôh tateubiet tadong di keudè Padang Tiji malam nyoe, tapreh moto-moto nyang lewat, moto bus, moto Kurnia, moto Pusaka, moto Pelangi, moto Anugerah. Dubnan jai moto Anugerah. Taseutôp moto nyan saboh. Boh Anugerah, boh Pelangi, boh PM toh, taseutôp moto rayeuk nyan. Tatanyong bak supir, padum thon ka droeneuh bak moto? Geujaweueb lé supir, na nyang ka 25 thon ka bak jeuet keu supir. Ka tuha geuh lam moto. Tatanyong teuh bak supir, padum boh moto ka neubloe droeneuh? Meumoto meu tulak tan nyan. Na toko nyang hana itôb-tôb di Aceh nyan, hana itôb. Keucuali buleuen puasa meunyoe na itôb. Uroe malam neujak poh 4 beungoh, poh 5 beungoh mantong teuhah keudè. Karu hana karu teutab ibuka keudè. Nan teupat keudè Matang Geulumpang Dua. Meukat saté. Meuploh-ploh thon ka awaknyan bak meukat saté. Tapi ci neujak neutanyong, neu-eu ureuëng meukat saté. Ka lagèe-lagèe that cit tapi. Kipah bak jaroe puak-puak apui tu ah. Nyang saréng kupi ka itam geutiek-geutiek bak saréng kupi. Teuta-eu lam keudè ka habéh itam keudè-keudè ngon asab saté. Tatanyong teuk padum boh sapo ka neubloe moto. Hana nggo. Sistem kaya lé nyoe. Hana patéh kan? Nyoe lam kawan nyoe, nyoe geutanyoe cukôp ramé trok nyoe. Aci neutunyok jaroe sidroe soe nyang paleng kaya lam kawan nyoe. Ci tunyok ju. Nyan tamita péng uroe malam, uroe malam lam rumoh teuh na limong ban tujoh teuh tamita péng. Ah, ci tunyok jaroe sigoe soe nyang paleng kaya. Hana, hana tatunyok. Hana ureueng kaya. Oh, takheun kaya geutanyoe uroe nyoe na moto teuh Fortuner saboh. Nyang Fortuner, padum yum Fortuner nyan, ka lheueh jak tanyong ku 500 juta sekian yum. 500 juta, ku leubeh BO. Ilôn tuan lé lôn tanyong nyan payah peuduek oksigen bak abang, hai duit neupah. Oh, takheun uroe nyoe na moto geuh 500 juta. Barô siteungoh M. Na rumoh geuh 500 juta. Barô saboh M. Tamah tanoh blang geuh na lampôh sawét, beuôk na keudè, jeuet saboh pintoe. Takheun na inan meusiteungoh M teuk leubeh bacut. Na harta geuh saboh M teungoh meusi, atau 2 M meunjeuet. 2 miliar harta. Meunyoe tingkat 2 miliar teungku ka lom kaya tanyoe. Geutanyoe ka lheueh rumoh-rumoh, ka lheueh moto-moto, ka lheueh lampôh-lampôh 2 miliar. Nyan gata meuduek pajak moto Raffi Ahmad. Raffi Ahmad pajak moto dub nan, kon yum moto nyan, pajak moto. Oh, kaya Raffi Ahmad, kaya Syahrini lah. Syahrini barosa sibuleuen ka u likot. Dari Jakarta u Bogor ijak, padahai dari Jakarta u Bogor meutajak ngon moto sikha uroe ka trok. Tapi Syahrini dari Jakarta u Bogor teungku ngon helikopter isewa ijak, geuthat geupap ku. Ngon heli ijak. Sampai pakat jak lôn ngon teumong jak. Nyan ni. Umat Nabi jameun kok brat kaya teungku. Ci contoh mantong na ureueng kaya uroe nyoe lagèe cerita umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa Karun, ukok kaya Karun, kaya that Karun. Dumna kaya Karun. Harta jih, aneuk gunci rumoh jih teungku, payah pasoe lam umpang, peuduek ateueh keuleudèe wie-wie uneuen, trok manam boh keuleudèe iba. Nyan dub keukayaan Karun. Geutanyoe uroe nyoe na rumoh teuh 100 boh kama, 100 na aneuk gunci, 100 na aneuk gunci mantong lét lam kantong jeuet teusak. Hana payah bang ngon keuleudèe, gari hék keuleudèe nam pucak. Nyan, dubna kaya Karun. Sampai harta-harta gob jeuet keu harta jih. Hinoe na ureueng di gampông Barôh Kunyét nyoe, bak geukueh kueh mon meurumpok plôk saboh, meurumpok tem saboh. Ban geubuka méuh di dalam, ban na méuh meusi meudubnoe ubé saboh cak méuh. Nyan meugah ban saboh nyan u Padang Tiji keudeh ureueng meuteumeung harta Karun, ka nyan. Padahai Karun meu-gubernur nan ka mijak. Pakon harta jih na keunoe? Nyan, nyan dub kaya Karun. Meunyoe meunan pakon geutanyoe geupeugasien lé Allah? Rupanya Nabi tanyoe gasien. Nabi teugasien. Nabi geutanyoe geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam keuadaan gasien. Dan neuhisab lôn di akhirat singoh beusajan ureueng gasien." Nyan ban doa Nabi tanyoe nyoe. Meunyoe keu kaya, teungku kaya that Nabi Sulaiman, padahai Nabi Muhammad meunyoe geulakée bak Allah, syeuruga-syeuruga geupeutreun keunoe u donya. Tapi neu kaya Nabi Sulaiman geubri lé Allah. Nabi Sulaiman geuduek ateueh kurusi iba lé angén. Tinggai geupeugah bak angén, "Angén, kaba lôn u Palestina siat." Ipot ju angén. Ka trok u Palestina. Nyan dub hayeue Nabi Sulaiman geuduek ateueh kurusi iba lé angén. Itanyoe uroe nyoe taduek ateueh kurusi tulak ngon angén. Tapi sombong geutanyoe ngon Nabi Sulaiman. Maka Nabi tanyoe gasien, dubna gasien Nabi tanyoe, sineuk gasien Nabi tanyoe. Rumoh Nabi, rumoh Nabi, bèk, nyoe lakée meu'ah bu. Na nyang lam kawan nyoe nyang ka leupah u Arab. Ah, meunyoe nyang na leupah u Arab kan, sineuk lôn peugah nyoe. Lam Masjidil Haram nyan meunyoe tadong dari Ka'bah, nyoe Ka'bah, Ka'bah lam lhok. Tabeudôh tateungoh bak Ka'bah keunan ju tajak hana jiôh meurumpok Bukét Safa. Bukét Safa. Meunyoe tabalek keu tapeulikot bukét, keudeh keu timang Bukét Marwah. Safa dan Marwah nyan lam meuseujid. Tabeudôh tajak laju keudeh bak Bukét Marwah, tawét uneuen. Meunyoe tawét uneuen, na pintoe ban tateubiet u luwa, na teumpat tueng ié, teumpat tueng ié seumayang. Dari teumpat tueng ié seumayang nyan ukeue bacut tajak cit deuh nyang bak tadong nyan, hinan na teumpat perpustakaan di Arab. Perpustakaan nyan teumpat, hinan kheueh teumpat lahé Nabi jameun. Jinoe barô ipeugét, jak awai kon lagée nyan. Dan di sinan kon rumoh Nabi biasalah. Rumoh bak lahé Nabi, seupo rumoh, rumoh Abu Chik Nabi, Abdul Muttalib. Rumoh Nabi nan tupat di Madinah. Rumoh Nabi Teungku, hana rayeuk rumoh Nabi Teungku. Meusi tabayang, meusi lôn bayang lé lôn na, sebab watée nyan ka hana taeu kan. Tapi meunyoe dapat tabayangkan keuadaan Nabi, rumoh Nabi lôn tuan rasa dak na ubé podium nyoe. Ubé podium nyoe. Pakon lôn peugah meunan? Sebab watée meuninggai Nabi, geukubu Nabi lam rumoh, iyup teumpat éh. Maka hana teumpat éh. Pinah teumpat éh peurumoh geuh Siti Aisyah, geukubu ju Nabi inan, geupeuduek teumpat éh wateuh. Aisyah éh di wateuh, Nabi di miyueb lam kubu. Nyan gasien Nabi nyoe. Dan paleng seutia peurumoh Nabi nyoe, kubu lakoe geuyue teumpat éh. Inoe gampông nyoe na saboh ureueng inong nyang seutia lagée nyan. Upa takuem. Itanyoe bék an iyup teumpat éh kubu lakoe teuh, meunyoe bak dapu mantong rumoh-rumoh tapeubloe nyoe lakoe. Ya kan? Meunyo i luwa rumoh mantong yo teuh peulom lam rumoh. Nyang padahai jameun watée yoh udeb geuh jih éh sapat. Malah éh teusapai lakoe lom teuh malam. Tapi watée maté sampéng rumoh geuteumiyueb, nyan sai ka seupôt Teungku, upakat ngon beuramé éh rumoh. Watée geuneuk éh nyang geubuka jeundela geujeungeuk ateueh kubu keudeh. Geukheun lom, "Bék na meukaru-meukaru lôn, nyan lôn keuneuk meukawen laén." Akai tanyoe nyoe. Rumoh Nabi peuleupeuk kurma nyoe. Meunyoe jameun bak geutanyoe nan teupeue? Peuleupeuk meuria, kana lagée bak nyoe kana rumoh peuleupeuk meuria trieng keutameh. Nyang keu meunan rumoh Nabi. Watée ibliet uroe, mata uroe itamong u dalam, peungeuh meugeudung-geudung seuuem. Alèh nyan seuuem masa Nabi Teungku, adak di Arab nyan kon masa Nabi, sampoe jinoe seuuem di Arab. Watée ilhab seuuem hana tatuho tajôh, ipot angén, angén seuuem nyang ban di Arab. Itanyoe watée seuuem na AC, watée seuuem itanyoe na kipah angén. Oh, hana kipah angén, na situek ngon teupot droe. Banci neubayang keu Nabi di Arab. AC hana, kipah angén hana, hana si Arab uroe nyoe, uroe nyoe canggih that ka. Bak tameh meuseujid pakai AC Arab. Nyoe ata awai lôn tuan peugah. Kita eu keuhidupan Nabi tanyoe dub na susah. Nyan Nabi. Teuma geupeugah lé ureueng, Nabi ék geurasa seuuem Teungku, kiban geurasa, leubeh Nabi rasa keutimbang geutanyoe rasa. Sakét ubena sakét manusia, mandum geupeusapat lé Allah Taala sakét bak Nabi keudeh meuwoe. Ubena nabi-nabi. Di antara nabi-nabi nyan, na nyang leubeh brat sakét, maka geuboh nan ulul azmi. Wah. Nyan, nyang leubeh brat rasa sakét. Lagée contoh Nabi Ibrahim, kareuna geutiek lam apui, itot lam apui lé Namrud. Nabi Muhammad macam peunderitaan, manyak kon meuninggai ayah, hana gét rayeuk lom, gohlom gét geuteumeung peupuléh sinan ka meuninggai mak, alèh nyan meuninggai abua geuh. Nyan kalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan watée seuuem. Watée leupie, nyan di Arab, lam tuleueng leupie nyoe. Watée ilhab leupie. Ka ujeuen nyoe. Ha. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Ha, ni pun dua je. Insya Allah. Kan? Nyan Nabi tanyoe gasien nunggu, gasien Nabi tanyoe. Maka geutanyoe geupeugasien lé Allah. Keupeue geupeugasien? Rupanya ureueng gasien mudah proses di akhirat. Ureuëng gasien mudah geuproses di akhirat. Hai, artinya, awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Manusia phon-phon that geupareksa lé Allah singoh di akhirat, seumayang. Geupeudong sidroe ureuëng, ureuëng kaya. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na seumayang?" Itu pertanyaan pertama. Geujaweueb lé ureuëng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Le tinggai. Pakon le tinggai? Sibok. Sibok ureuëng kaya, sibok na harta, na supermarket, sibok ngon moto, teusibung grip, lalée bak jak-jak, lalée ngon toko nyoe, lalée ngon harta jih, sampai le tinggai seumbahyang. Nyan barô geutanyong na seumayang, galom geutanyong na beutôi seumayang. Meunyoe tanyong masalah na beutôi seumayang, cukôp le salah geutanyong bak masa seumayang. Aci neukalon uroe nyoe, tanyoe na HP nyoe, ya kan? Mandum na HP uroe nyoe, meulayeue ureuëng teubleuet trok bak ureuëng buta pakai HP. Nyang gura ureuëng lakée seudeukah mata hana deuh tapi pakai HP. Na nyoe. Aci neueu tanyoe pakai HP, meusi nomor HP sidroe ureuëng kan? Meusi na ureuëng nyang tatuju lé tanyoe peureulée teuk ureuëng nyan, lumbôi ureuëng nyan meusi ujong mantong lôn peugah, 78. Lumbôi ujong. Tabalek bak ujong mantong, bék bak uram tabalek bak ujong nyan. Bék tapeugét 78, tatuka ju. Tapeugét 87. Tamong keu ureuëng tatelepon nyan. Ha. Atau tapeugét meunoe lukuk bunoe 78, tatamah sineuk 79. Tamong keu ureuëng nyang tatuju. Ha, cit. Atau tapeukureueng dari 78, tapeugét 77. Tamong. Han cit, meunyoe meunan cit neueu teungku gawat. Dum nomor HP saboh huruf meutuka, meubalek, meutamah, meukureueng, han itamong teuh tatelepon. Itanyoe uroe nyoe aneuk muda-muda nyoe mandum na email. Bahasa lôn nyoe kan keu na email. Nyan email nyan teungku meunyoe tapasoe titik salah tapasoe, bék tapeugah email mantong kadang hana muphom ureuëng. Bak kartu KK keunan. Bak kartu KK ituléh nyan. Nyan BO salah ituléh. Huruf ubeuet roh meutuléh ngon huruf raya. Nan ureuëng roh meutuléh ngon huruf raya. Baca seutôt bak komputer han teuhah. Titik saboh salah hana meupasoe han teuhah. Geutanyoe nyang na kode PIN, kadang-kadang na ATM. Salah tapasoe saboh huruf, teungku saboh titik hana salah, hana tapasoe. Han teubuka ATM. That takarat, iblokir. Meunan kheueh ibadat geutanyoe uroe nyoe. Seumbahyang geutanyoe teungku, hék ka taseumbahyang, pakon hana geutueng lé Allah. Meubalek huruf, meutuka huruf, meutamah huruf, kureueng huruf, salah titik, salah tasydid, meunyoe ureuëng beuet. Sehingga hék taseumbahyang hana trok-trok, tameudoa hana geubi-geubi lé Allah. Untông hana tatanyong bak malaikat, peue jeuet lé hana geutueng-tueng seumayang lôn. Tong hana geusaôt lé malaikat, ka geublokir ka jameun seumayang kah. Peue ka seumayang ka tasot tong, seumayang teublokir. Ya. Nyoe meunan cit neueu beuh, nyoe geutanyong masalah seumayang bak bacaan seumayang, nyoe meusti tapeugah bacaan seumayang. Bék lôn peugah bacaan ilée, masalah bersuci. Masalah meusuci. Cukôp le meuramah ureuëng gara-gara bak meusuci. Uroe nyoe teungku meulasah-meulasah meuseujid-meuseujid kadang-kadang na ibi péng bantuan desa. Watée ibi péng bantuan desa, tapeugét meulasah. Watée tapeugét meulasah, ka tapeugét WC lé phon. Karena WC hana paih ka peugét WC. Watée peugét WC, teuta-eu WC lagak tadi. WC lagak. Nyang gura i dalam WC nyan, watée tatoh ék na tong ie. Tong bak pasoe-pasoe ie droe mubeuet nyan. Teuta-eu tong nyan siubeuet. Nyan ie dalam, teutakira ngon huköm agama hana trok dua kulah. Takeubah teuh ie nyan, nyan cit dikhan droe ie nyan. Meuitoh teuh ék cicak u dalam. Watée toh ék cicak meunajih ie nyan. Beudôh geutanyoe watée tatoh ék. Watée tatoh iek, tacok ie nyan tarah keu ék. Padahai ie najih nyan, tabeudôh ie najih, tarah najih. Tabeudôh ka seumayang, ék lam bungong. Nyan meunyoe tarah ngon ie nyan tarah ék, Nyan leubeh gét bunoe ju saban huköm ku. Hana payah ié nyan sare sira neutoh ék, nyan keuh ka biasa meunyoe tatoh ék teubi ié, ku beda ngon tatoh ié hana teubi ék nyan. Tapi meunyoe tanyoe toh ék cit ka teubi ié. Meunyoe meunan bunoe mantong jih Teungku, meunyoe sayang deungon jih ié nyan pakai ho-ho laén. Neucok ju gayong, watée neutoh ék neutheun ié. Neucok ié neurah ék. Saban huköm. Pakon ié najih rhah najih. Adak neucrông ié jih lam drom, saban cit ié najih rhah najih. Nyan. Hana trok dua kulah ié. Ié sikhan. Maka meulagée mangat lagée tanyoe ju ubé raya kulah. Adak ubé ôk ié, teudak na ié meusijingkai lam kulah, ya. Ubé nan kulah ka trok dua kulah. Nyoe masalah meusuci. Alheuh nyan gohlom masalah tôb aurat. Cukôp le salah ureuëng bak tôb aurat. Aneuk miet muda-muda, aneuk miet muda-muda, iseumayang jeuet, iseumayang item. Tapi nyang gura, ipeulara seumayang nyang han item. Aci neueu han item peulara seumayang, watée seumayang beudôh plup tamong lam meuseujid, bajée bulat takue. Nyang biasa bajée bulat takue, nyang bajée pas. Bajée pas jih, keuieng bajée. Keuieng kan? Watée rukuk, Allahu Akbar, rukuk meutarek ju bajée, ék watée. Watée ék watée neuku, dari keuieng bajée nyan ka ék watée bajée, ka keudeh. Meudeuh tu uram keuieng. Leubeh-leubeh watée sujud. Allahu Akbar, sujud. Watée sujud, bajée itreun keudeh ulée. Iliweue, kareuna ka keunong teuôt, ka keunong punggong meunoe meutarek teungku, meujak u likot iliweue. Liweue jak u likot, bajée jak ukeue, nyang gura ruhueng punggong u langét. Seumayang pula-pula bingkui hana geutueng seumayang lé Allah. Nyan dari segi menutup aurat. Apalagi meunyoe geupereksa lé malaikat masalah bacaan lam seumayang, nyan meuramah lom. Aja ba bunoe nungku, beuôk tasydid salah, salah ulée jiplueng makna. Meutuléh, "Iyyaka na'budu." Iyyaka na'budu, watée takheun iyya meutasydid, iyya. Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Tapi karena bak tabaca iyyaka na'budu, hana meu-i, hana meuteugol, iyyaka na'budu. Teuboh makna akan cahaya mata uroe kamoe seumah. Gara-gara tasydid saboh. Nyan, meuramah tu. Nyan gohlom mubalek, teungku, meunyoe mubalek cit brat lom nyang mubalek makna-makna. Meutuléh lam seumayang bak taduek antara dua sujud. Ka ujeuen lom nyoe. Insya Allah, nyoe talakée bak Allah bri pirang. Dalam seumayang meutuléh, "Rabbighfirli warhamni." Keudeh-keudeh lam meunasah geupeugah jeuet. Watée bijéh keudeh-keudeh. Tu watée ka pirang neuteulom. Kan? Meutuléh lam seumayang. Lagi gadoh-gadoh. Syong ni. Jak awa, jak awa. Ka ujeuen. Meutuléh bak seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Teuboh makna ku lagak. "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Warfa'ni," neuangkat deurajat lôn. "Rabbighfirli warhamni wajburni." Ha, kan? "Wajburni," neutôb keusalahan lôn. Tapi gara-gara salah bak tabaca, "Rabbighfirli," peulom tajam bak takheun, "Rabbighfirli warhamni waduburni," waduburni takheun. Meutuléh wajbur tabaca wadubur. Teuboh makna wadubur, "Rabbighfirli." Peue makna dubur? Kubul dan dubur bahasa Arab. Kubul rot keue, dubur rot likot. Peue ata teuma rot likot nyan? Meunyoe bahasa Aceh, dubur leubo. Aku teutabôh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Nyan, meuramah teuh. Gara-gara bak salah. Nyang keujeuet bak sidroe ureuëng di akhirat peurtama geupareksa seumayang. Jadi bak ureuëng kaya geutanyong, "Na seumayang?" Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Geutanyong lom lé malaikat, "Na puasa?" Bak ureuëng kaya geutanyong, "Na puasa?" Geujaweueb lé ureuëng kaya, "Na, na cit, lagée haba nyan cit le tinggai." "Pakon tinggai?" Geujaweueb lé ureuëng kaya, "Ilôn hana lôn theun deuk. Asai ka deuk ka iék lambung." Di ureuëng kaya asai ka deuk ka lambung. Igaya hanjeuet deuk ureuëng kaya, itanyoe gasien kon hanjeuet deuk, hanjeuet troe. Meubalek. Itanyoe nyang hanjeuet troe, nyang keujeuet sigoe-goe teutek khauri blang na nyang han ék woe ukuran. Ha, ni. Usu-usu pruet ka teungeut babah ateueng inan peugah geutat troe uroe nyoe. Itanyoe meukarat nyang teuh troe di ureuëng kaya hanjeuet deuk. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet di ureuëng kaya kadang-kadang susah. Péng cukôp le, pajoh hanjeuet kan. Nyang ureuëng kaya troh bak pajoh meukarat. Mita péng uroe malam, péng kôb jai hanjeuet pajoh. Nyang keujeuet watée taba ureuëng kaya bak warong bu susah keunoe. Ureuëng kaya ban geutreun bak warong bu geujak siap geutreun geutumpang keu ieng ju. Geuhôi awak meukat geutanyong, "Hai keunoe bajak?" Geutanyong, "Ata lam beulangong nyoe peue ata, peue sie?" Jaweueb lé awak meukat, "Nyoe sie kaméng, Pak." Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Uma hampah. Nyoe keunong sie kaméng, nyoe keunong langkok jih peuék. Mumang laju mata-mata seumeubreut." Tanyong, "Nyoe blah ranoe peue ata?" "Blah ranoe manok potong, Pak." "Oh, han keumah nyang lijé dak tho." "Nyoe blah ranoe peue ata?" "Udeueng wat." "Uma udeueng wat, biasa ka keunong udeueng wat ka jibeudôh geutai." "Nyoe blah ranoe peue?" "Eungkôt muloh, nyan parah lom. Teukeunong eungkôt muloh pih teumon nyan cit." Tanyong, "Nyoe blah ranoe peue ata?" "Gado-gado, Pak." "Meunyoe gado-gado na boh reutiek na toke, uma han keumah asa urat." Tanyong, "Nyoe blah ranoe peue ata?" "Keurupuk mulieng." "Oh, parah lom." Geupeugah lom, "Nyoe keurupuk mulieng cit deungon itam lé dokto. Nyoe jangankan pajoh keurupuk, yub bak mulieng hai bijak." Nyang gawat lom lé dokto. Pane leumé, teumé trok bak yub bak jijak. Ahli nyang geutanyong, "Nyoe blah ranoe peue?" "Kacang." "Oh, ma kacang, kolesterol han keumah." "Blah radeh peue?" "Toco." "Toco keureueng nyang ipeuék lambung, nyan pih hanjeuet pajoh." Aci neueu teuk ureuëng kaya, mulai sie kaméng trok bak toco hanjeuet pajoh. Peue ata cit keuneuk pajoh nyan, tiang listrik taruboh. Tapi meunyoe ureuëng gasien teungku mudah that. Nyan, keulebihan ureuëng gasien, maka ureuëng gasien lé Allah. Di ureuëng gasien ban tanyong, sie kaméng jeuet, geuseuôt, "Oh, geutat trek ka kupreh, boh ju." Nyoe tapeugah hana sie kaméng, nyang na sie mak ayam potong jeuet, "Oh, oke, boh ju." Hana ayam potong, nyang na eungkôt muloh, "Ah, jeuet nyan, mantap that, ka boh keucap-keucap keunoe keukeut." Ban tapeugah lom nyang na gado-gado, oke. Keurupuk mulieng ka ro ju keunoe. Kacang tunggeng laju. Tapeugah uma nyoe hana sapeue lé karena ka jula, sie manok hana lé, ahli nyan sie iték hana lé, kaméng hana lé, muloh hana lé. Nyang na tinggai eungkôt meusen sagai ngon ubi ngon beulacan, ata ka biasa boh ju. Na puasa, geuthat le tinggai puasa. Geutanyong lom bak ureuëng gasien lé malaikat, "Hai, na boh jakeuet?" Geuthat ramé ureuëng kaya-kaya hana boh jakeuet. Andai kata ubena ureuëng geumuboh-boh jakeuet ureuëng-ureuëng kaya gét akai, teungku lôn tuan rasa nyan jalan-jalan han lé lagée nyan. Tanyoe han tateumeung lé jak tarék-tarék RBT, seunang ureuëng mandum ku. Aci neueu boh na akai ureuëng kaya lagée nyoe, lagée lôn keumeung peugah nyoe, ék na bak tanyoe. Di Madinah jameun, di Madinah ku, di masa Nabi, toe-toe ngon meuseujid Madinah nyan. Toe ngon meuseujid Madinah na mon saboh. Mon. Mon Yahudi. Mon nyan hantom tho ié teungku. Yahudi nyan bernama Ruma. Ruma na Yahudi nyan. Jadi mon nyan hantom tho teungku. Ubena ureuëng nyang na di Madinah watée nyan jak eungkôt ié bloe ié bak Yahudi nyan. Jak bloe ié. Di Yahudi nyan teungku yum ié ipeuék-peuék keudroe. Meusi basa jih geutanyoe uroe nyoe jak cok nyan 5 ribée saboh jerigen. Na dua uroe ureuëng jak cok ilom ié akai peuék tujoh, akai Yahudi teungku. Singoh lusa geujak ka yum 10.000. Lusa geujak lom geujak cok ié yum 15. Nyang keumeunan-meunan peugah yum ié lé Yahudi nyan. Sabab tok nyan saboh mon, ié cukôp lagak. Nabi neupeurati até Yahudi nyan, neukalon akai Yahudi nyan memang meuhut-hut that akai. Na beungéh Nabi? Hana. Hana Nabi Muhammad. Hana beungéh. Watée Nabi hana beungéh teungku, geuhôi sahabat mandum. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Wahai sahabat lôn mandum, soe na peureulée tiket syeuruga?" Soe na peureulée tiket syeuruga? I donya na tiket syeuruga saboh, kheun Nabi. Ubena ureuëng tunyok jaroe mandum. Geukheun lé Nabi, "Tiket syeuruga na katupat?" Nyang pat mon nyan. Nyan mon Yahudi nyan ka lakée bloe nyan tiket syeuruga. Beudôh ureuëng meurupa-rupa jak bloe lakée bloe. Hai na ipeubloe lé Yahudi teungku. Beudôh ureuëng jak lakée bloe, "Hai Ruma," nan Yahudi nyan Ruma. "Hai Ruma, ka peubloe keudeh mon nyoe keu kamoe." Han. Ubena ureuëng mandum jak cok ié keunoe nyoe, ilôn teungoh, meunyoe basa tanyoe peue ikheun, job ikheun. Teungoh job ku nyoe, ureuëng jak bloe ié keunoe mandum. Hana kupeubloe. Geubeudôh Abu Bakar geujak lakée bloe cit, hana ipeubloe teungku. Tapi Yahudi nyan nyang keu yum ié peuék-peuék keudroe. Sehingga geubeudôh Abu Bakar meupikiran, Abu Bakar, kiban cara mon nyan beurot keu lôn, kheun Abu Bakar. Sabab bloe mon nyan tiket syeuruga. Beudôh Abu Bakar teungku geubeudôh bak saboh watée meugeujak teuk, geukheun bak Ruma nyan, "Wahai Ruma, kabi kubloe mon kah nyan, meunyoe basa geutanyoe, padum watée kakueh mon nyan, padum ongkoh yue kueh mon?" Ijaweueb lé Ruma nyan, "Kukueh mon nyoe abéh péng, meunyoe basa geutanyoe 2 juta." Geuseuôt lé Abu Bakar, "Kabi lôn bloe mon nyan 50 juta." Nah, lé. Yum mon 2 juta geulakée bloe 50 lé Abu Bakar. "50 juta kubloe mon." Ikheun lé Ruma nyan, "Hana kupeubloe mon nyan, nyoe teungoh kucok laba nyoe, nyoe bak péng tiep uroe ureuëng jak bloe ié." Geukheun lé Abu Bakar, "50 juta kubloe sikhan." Geulakée bloe mon sikhan. Meupikeran teuk Yahudi, kiban cara tapeubloe mon sikhan. Sehingga itanyong lé Yahudi nyan, kiban cara peubloe sikhan. Meunoe kheun Abu Bakar, mon nyan lôn bloe lé lôn sikhan, artinya meunoe, uroe nyoe kah peubloe ié. Meusi uroe Minggu kah peubloe ié. Eunteuk uroe-uroe Seulasa ka ijak lom ureuëng jak bloe, nyan keu lôn, lôn peubloe. Peubloe sigoe teupo ié. Jadi kah mantong na hak keu hinan. Ingat Ruma nyan nyoe, meunyoe lagée nyoe dua goe meuteumeung péng lôn. Ha, neu Yahudi. Keujeuet Yahudi lam ulée péng saja. Ikheun lé Yahudi nyan, meunyoe dua goe, meunyoe lagée nyoe dua goe meuteumeung péng, rak ibloe ié pih mantong péng, mon mantong ata lôn, alheuh nyan nyoe pat ibloe lé Abu Bakar 50 juta. Tapi ibloe siteungoh, oh ka jeuet lah. Ikheun lé Yahudi nyan, "Meunoe hai Abu Bakar, meunyoe lagée nyan kapeugah ka jadeh, jok péng 50 juta," meunyoe basa geutanyoe. Geusuet péng lé Abu Bakar 50 juta, syab geubayeue. Rupanya Yahudi nyan ka keuh singoh meusi uroe Minggu nunggu. Uroe Minggu singoh. Ubena ureuëng jak cok ié keunan, ibloe ié bak Yahudi. Alheuh nyan lusa kan ka keunong giliran Abu Bakar. Watée keunong giliran Abu Bakar, geupeugratis ié. Neukheun lé Abu Bakar, "Cok laju ié, cok laju. Padum yum, hana bayeue, hana bayeue, gratis, cok, cok, cok." Rupanya di ureuëng jak cok ié watée ié teukeunong giliran Abu Bakar gratis, bukon jak bloe teuma lom bak Yahudi. Ka ipreh ta gratis. Ai, eu singoh meunyoe keunong giliran Yahudi nyan, ijak aju ureuëng jak cok ié preh lusa teungku, sabab ata giliran Abu Bakar gratis. Rupanya ka keuh ureuëng preh-preh ata gratis, meuhana teuk soe bloe lé ata Yahudi. Watée hana soe bloe lé ata Yahudi, Yahudi meumumang iteuk keu pap ku, keupeue tajaga-jaga teuma mon na. Hana soe bloe. Ibeudôh Yahudi teungku, meuibeudôh teuk ibalek ijak bak Abu Bakar. Oh, bak Utsman, Utsman ku, Utsman bin Affan. Bukan Abu Bakar, silap lôn. Bak Utsman. Utsman bin Affan. Ibeudôh Yahudi jak bak Utsman. Ikheun bak Utsman, "Utsman, Meunyoe meunan kan yum mon nyan uroe nyan kupeugah 50 juta sikhan. Jinoe kajok péng 50 juta teuk kacok ju ban saboh keu kah. Geubeudôh Usman Teungku geucok péng 50 juta teuk geujok. Ka 100 juta meunyoe basa geutanyoe. Bayeue ju 100 juta. Jadi mon nyan ban saboh rot keu mon Usman. Dudoe sampoe balek nan nyan boh nan mon Usman. Di mon nyan geupeugratis ié lé Usman. Seuhingga Teungku kareuna nyan mon Usman, tanoh-tanoh nyang na bak sagoe nyan mandum geubloe lé Saidina Usman, dudoe pula teuk kurma. Pula kurma cok ié nyan siram kurma. Sehingga maju kurma, peusapat péng, peusapat péng, péng dari kurma nyan peugöt teuk lagée seumacam baital mal. Jadi teumpat tabong-tabongan ureuëng Islam nyoe basa nyoe. Sehingga ubena tanoh nyang na sinan, tanoh Saidina Usman nyan dudoe, ipeugöt teuk hotel. Ya, meunyoe jinoe ka ipeugöt hotel. Ipeugöt hotel, ipeugöt geudong-geudong mandum. Uroe nyoe pajak jih ijok keu Baital Mal. Uroe nyoe penghasilan hotel-hotel nyan bak tanoh Saidina Usman nyan, meunyoe ngon péng geutanyoe Teungku sibuleuen 200 miliar. Sibuleuen 200 miliar penghasilan. Ho péng nyan teuma, ho geuba péng nyan, péng nyan untuk bantu fakir miskin, kon hanya di Arab, tapi trok u luwa Arab. Nyoe keuh, meunyoe kheun awak nyoe peue, investasi kheun ata Saidina Usman. Nyang keujeuet keunan geukheun lam kitab, lam hadis Nabi, "Sadaqatun jariyatun," sedekah yang mengalir, itreun pahala. Jadi keu Usman sampoe uroe nyoe mantong itreun pahala. Pakon péng tanoh nyang ka ipeugöt hotel nyan dum, mantong nyan bagi-bagi keu ureuëng Islam dum. Nah, ni. Hayeue program Saidina Usman. Geutanyong lé ureuëng, teuma nyan masa sahabat Nabi Teungku, dudoe na lom? Na. Na. Aneuk akai ureuëng nyan, meunyoe ka akai ureuëng gét. Uroe jih di Arab na sidroe ureuëng Habib. Habib. Habib nyan ureuëng saye. Lagée model-model tanyoe Habib Rizik keunan inoe. Habib. Jadi Habib nyan dari Arab, igawaknyan na tanoh i sampéng Masjidil Haram. Masjidil Haram nyan ubeuet jameun Teungku. Jadi tanoh gobnyan ikeulileng nyang meusibasa lagée nyoe, nyoe meulasah. Ideh-ideh na tanoh gobnyan. Ideh-ideh bak ureuëng meukat itoe-toe tiang listrik jih. Jadi gobnyan geubeudôh u Habib nyan geujak u Aceh. Geujak u Aceh tinggai gobnyan di Matang Geulumpang Dua. Di Matang tinggai gobnyan daerah Bugak. Bugak. Maka iboh nan lé ureuëng Habib Bugak. Habib Bugak. Karena gobnyan na tanoh di Arab, akhirnya tanoh gobnyan geujak geuwoe keudeh u Arab, geupeugah bak peumeurintah Arab, "Tanoh nyan lôn wakaf keu ureuëng Aceh." Keu ureuëng Aceh. Geuwakaf tanoh nyan. Uroe nyoe tanoh nyan Teungku ka ipeugét bangunan-bangunan. Ibayeue pajak lé peumeurintah. Keu soe ibayeue? Keu ureuëng Aceh. Pajan ijok? Watée jak u haji. Ya, soe na jak u haji lam kawan nyoe? Aci neutanyong bak ureuëng-ureuëng Aceh nyang na jak u haji nyan meuteumé rasa tanyong. Ilôn tuan uroe nyan na ibi péng 4 juta siteungoh. 1.500 rial, meunyoe ngon péng geutanyoe 4 juta siteungoh. Ilôn tuan dua sikureueng juta ijok péng lé Arab, lé awak Arab. Pane péng? Nyang keu péng Aceh, péng pajak tanoh nyan. Ya, jadi sampoe uroe nyoe pahala nyan mantong itreun keu Habib Bugak nyan. Ya. Meunyoe meunan tanyoe lagée nyan cit Teungku. Andai kata na ureuëng-ureuëng kaya lagée nyan geutem meuseudeukah nyang geuseumike beupanyang keudeh. Beuiteumé rasa lé aneuëk yatim seumeu udeb pih. Beuiteumé rasa lé aneuëk yatim untuk sampoe kiamat donya. Nyang lagée nyan peugah cit sigoe. Masya Allah. Nyan keuh jeuet bak ureuëng kaya geutanyoe di akhirat singoh na boh jakeuet. Alèh nyan peue lom geutanyoe bak ureuëng kaya di akhirat? Na jak u haji, na jak u Tanoh Suci, geutanyoe bak ureuëng kaya. Geutanyoe masalah harta lom nyan panyang lom. Peue lom meunyoe harta le nyan meusambong-sambong, meusambong-sambong, meuploh-ploh thon di akhirat han seuleusai-seuleusai. Meunyoe meunan Teungku, ci neueu pakon geutanyoe lôn ulang bak thot. Pakon geutanyoe geupeugasien lé Allah? Rupanya bék le peurtanyaan di akhirat. Jadi umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Ureuëng gasien hana le geutanyoe. Ureuëng gasien ban geutanyong lé malaikat, "Na seumayang?" Geutanyong lé ureuëng gasien, "Bu, ho tajak jih hana seumayang?" Kan kadang sibok. Geutanyong lé ureuëng gasien, "Hana sibok sapeue lom." "Lôn hana sibok sapeue lom malaikat. Hana sapeue kamoe, ilôn lampôh kutan, moto kuhan, keudè kuhan, blang kutan, lampôh sawét kuhan." I kamoe lheueh seumayang Maghrib pajoh bu. Abéh pajoh bu duek meuratéb preh Isya, alheuh nyan lheueh seumayang Isya baca-baca doa beudôh jak éh. Geutanyong lé malaikat, "Mah na nonton-nonton TV?" Geutanyong lé ureuëng gasien, "Boh pane TV teuma, peue tanonton?" Jak nonton TV bak rumoh gob ka 3 malam, rupanya aneuk lôn tuwoe rahaki baroesa ék meukai gunci pintoe, hana kujak lé, geutanyong. Kan kadang na deungoe musik-musik, hana musik. Takheun na kubloe HP, hana pat kucas, meulistrek tai rumoh, ho keuneuk culok lam idong tu. Jadi geutanyong lé malaikat, "Oh, mantap, mantap, mantap." Ka beureh. Jadi, sipeue peurtanyaan bak ureuëng gasien, masalah seumayang. Nyang keudua, peurtanyaan bak ureuëng gasien, puasa. Ya, nyan dah. Geutanyong bak ureuëng gasien, "Na puasa?" Geutanyong lé ureuëng gasien, "Oh, meunyoe puasa, hai malaikat, cit hana meucéh buleuen Ramadhan, dak keu Ramadhan pih puasa." Man peue puasa sabe-sabe, adak dan pajoh pih hana teupeue pajoh, beutôi malaikat. Ni. Lagèe Nabi tanyoe nunggu, cina apa? Nabi tanyoe, pakon puasa sunat jeuet niet watèe ka teubiet mata uroe? Karena kejadian bak Nabi tanyoe. Nabi tanyoe lheueh seumayang duha inan lam meuseujid, lheueh seumayang suboh geupreh geumeuratéb sampai teubiet mata uroe. Watèe ka teubiet mata uroe seumayang duha. Abéh seumayang duha geumeuratéb-ratéb, geubeudôh geujak woe. Mata uroe ka teubiet. Geutrok rumoh geuhôi peurumoh geuh. "Ya Humaira," itu panggilan Rasulullah kepada istrinya. "Ya Humaira, wahai yang kemerah-merahan." Keupeue geuhôi meunan peurumoh geuh? Karena Siti Aisyah nyan kulét kuneng putéh meujampu mirah, nyan dub kulét awak Arab. Awak Arab teungku kon meuuroe jih, sampai uroe nyoe lagèe nyan dum kulét. Ka lheueh lôn kalon. Awak Arab meunyoe itôb muka teungku deuh mata tu. Ureueng inong, ureueng inong. Nyang deuh mata, taiboh ceulak itam inoe. Nyang bak mata iboh peue ikheun nyang ata ureueng inong nyan, sedo. Iboh sedo lam biru inoe. Kulét iputéh, teungku putéh kuneng, masya Allah, kok brat lagak. Nyan, nyan teuta meukilat-kilat lagèe boneka ureueng. Bèk na peubuet lé droeneuh. Di ureueng inong geutanyoe kan ka geujak boh inoe ceulak itam, inoe geuboh biru, kulét geuh itam, biru dongkor hi. Geutanyoe kadang-kadang hana tatu'oh style, hana tatu'oh, padahai ka lheueh geukheun lé ureueng tuha jameun, tangui beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tajak beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Geutanyoe nyan nyang hana tatu'oh. Cina ureueng inong geutanyoe na nyang model kan badan. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.